Gagauzluk yaşayacek o kadar, ne kadar bizim insan yaşadacek onu kendi en ilk aylesindä hem dä insannar arasında. Mariya Arnaut Komrat kasabasından, o insannarın birisi, angısı halis kendi köklerinnän gagauzka sayılêr. Bu insan kendi evindä yaşadêr büünkü gündä gagauz kulturasının adetlerini, düün adetlerini, hem dä belli ki o işleri, angılarını ona anası-bobası küçüklüündän terbietmiş. Gagauzka Mariya Arnaut Komrattan, duudu çok uşaklı ayledä. Mariya Arnaut pak gagauz kannı insan. O büüdü hem yaşêêr kendi halkının kulturasının varlıın içindä. Gagauz millet küpelerini Mariya çıkarmayıp taşıyêr. Gagauz karıların giimneri hem donakları onnan sık kullanılan garderob tertipleri. Kendi evindä musaafirlik odasını Mariya gagauz tilindä donattı. Burada diriler halkın adetleri, burası gagauzluklan soluyêr. Çünkü çorbacıyka kendisi sever geçmişi, akıla getirmeklär sansın bu evdä cannanêrlar. Halis açan küçüklär zamandaş vakıtta geçmişä malisinin gözlerinnän hem annatmalarınnan daalêr. Hazırladıydım, kendi var iki kızım, da hazırladıydım te bu yorgannar, onnar dokunmuş üzleri, aldıydım satın da, ölä neetlendiydim, ani kızlarım evlendiynän yapacam onnara birär yorgan, te nicä eveldän geçer. Şolk ta olacek, ama bir dä, birär dä bu soy. Nicä kendim beenärdim, ölä savaştım. Onnar daalıştılar, gittilär, da kaldı o yorgan da yaptırdım, da kaldılar. Da ölä düşündüm bän, ani düzeyim bir oda kendimä, nicä bän beenerim. Şindi vakıtlar diişti da bu işlär hepsi yapêrlar, diiştirerlär odaların fasonnarını da, evroremont yapêrlar. Genä gözäl olêr. No ne var eskidän, o tölä kalêr adamın içindä da, nicä dä olmasa, isteersin tölä bir adım ama yapasın geeri da, genä olasın ölä bir içerdä, nicä büüdün, nicä gördün dädu da, babu da. İvan hem Mariya Arnaut aylesinin musaafirlik odası halis gezinti geçmişä oldu. Çorbacıyka halkın tradiţiyaların koruyucusu, gagauz gelinin düün çeyizini gösterip annattı. Bizä dä çeyiz yaptılar ölä, hazırlardılar hepsini, düündä bizdä ölä geçärdi. Kız evlendiynän lääzımdı hazırlasınnar boşçalık, dolu boşçalık kaynanaya, kaynataya, güveyä. Sora saadıç naşaya, uşakları varsa, gelin lääzımdı diksin bir ramka, baaşlasın, hem dä pufçaz dikili küçücük naşasına. Varsa güvenin taa küçük kızkardaşı, kiraţasına da ölä örnek dä, ani o lääzımdı diksin ona da bir gözäl ramka, bir pufçaz oynatsınnar. Bän razgeldim ölä düündä, ani gelin düün gidärkän, boşçalık oynadarkan, oynattı kaynanasına hem kaynatasına da bir yorgan hem iki yastık düündä. Gözäl bir adet. O sayılêr, ani sän, gelin girer yabancı ayleyä da savaşêr yalpaklanmaa, hatır gütmää evdekilerinä da olsun onun da eri o ayledä. Eveldän taa kalmış, ani kızçaaz ayledä bulunduunan, ana-boba gelinnik çeyizi çekedärmişlär hazırlamaa. Çeyizlik eldän yapılarmış. Halkın kultura, istoriya paalılıkları evdän terbiedilärmişti.